Poilano hambai lamsogo ani YouTube channel o, eba ani YouTube video naitongnai joto khapang takhuk bukhuk songno poilano khagam yaphalo. Hinkhe tabuk nokni bagwi ang aro bo kaisa video toi phaikha. Obo wngkha jeta Telegram. Telegram apps tamoni hing ebong Telegram apps bai khe use khaina nangnai ebong Telegram apps no bai khe oro nwng account login khainai. Hinkhe oro satai kalaio 100 jon mobile user eba khe 100 jon mobile bebohar khai tongnaini bisingo jodi WhatsApp ebong Facebook somporke jodi swngo hinkhe 100 jonni moddhe 90% borok WhatsApp tamoni hing, nini Facebook tamoni hing ebong WhatsApp account bai khe salamna nangnai, Facebook account bai khe salamna nangnai, motamuti 90% borok sai mannai, asa khaio. Kintu ba Telegram tamoni hing hing jokhon swngkha hinkhe 100 jonni moddheo, 100 jon mobile user ni moddheo 70 jon borok se sai mannai Telegram no, 70 jonni aro se kom wngna tongo, romdi 50% borok se Telegram user ba Telegram use khaio ba Telegram somporke sai mano, baki borok sai maya. Kaje je borok sai maya Telegram tamni hing ebong Telegram account bai khe salamnai ringyani bagwino ani video. Khe phaidi chwng tabuk Telegram account bai khe salamnai chwng tabuk nailainai. Hinkhe chwng poila go tabuk Play Store o thangnai. Play Store o thangkha hinkhe naidi no, saka de suitai dio, suinai Telegram hinwi, jemon ang ino suijak tongo Telegram. Khe Telegram o click khaikha hinkhe naidi, ino tabuk open kakha, orthat ang i video salamnani kesa sakangno just download khai lai paidrop se ang bo i apps no, orthat ani motak download complete wngjak, oboni bagwi open kakha. Hinkhe tabuk ang open no ronai. Ang bo Telegram no use khai ko just katal, just tabuk no download khai phaio, hinkhe ang tabuk nong bwskang no ang tabuk ani Telegram account login khainai. Hinkhe tabuk naidi, inai khe kakha hinkhe jatai khe tongo, jatai khe normano. O jaga tai khe nokro hinkhe chwng tabuk tola go rolainai, naidi tola go tongo, tola go chwng tabuk ronai. Tola go roi pekha hinkhe chwng tabuk okay ronai. Ino allow bio, hinkhe saka go naidi India, erpore tola go mobile number bio, hinkhe ang tabuk ani mobile number ronai. Hinkhe ang tabuk ani mobile number roi paikha, hinkhe ang tabuk naidi tola go next tongo, next ronai, next roi okay ronai, okay rokha hinkhe allow bio, jeta permission, allow permission bio hinkhe allow rokha. Khe tabuk naidi ta wng naitokdi i video no soyagwi. Ang bo jehetu katal, ang bo just tabukno Telegram account salamo. Hinkhe nong bwskangno ang bo ani Telegram account salamkha, hinkhe tabuk naidi ino bai khe phaikha. Khe ino naidi, "Don't accept the call." Mane jokhon Telegram o iyo khaikha hwnkhe, account khulukha hwnkhe, company, Telegram company thekeno kaisa call phaio, jemon ani kesa sakang call phai thangkha. Khe tabuk call khaimani karon khe jate o mobile number je nwng ronai obo nini oro totong kwrwi. Obo nono confirm khe naimani. Khe tabuk ang jehetu Telegram khulukha, loge loge ani oro call phaikha. Khe ang tabuk call accept khaikha. Mane bo sao call accept ta khaidi hiye, tobe ang call accept khaikha ba receive khaikha. Khe tabuk ani account verify wng pikha. Khe tabuk poila saka naidi first name hinkago. First name hinkhe oro nijini bumung suinai, jar jarni jemni bumung, ang jemoni ani bumung suinai. Ang ani bumung suinai, ani bumung bolte ang ani YouTube account ni bumung suinai. Tei jemon ang tabuk ani YouTube channel ni bumung suikha, o ino last name suidi hino, hinkhe ani imono kaisa ang cut khe ino last name ronai. Ino jemon nini bumung jodi ino Riyang wng tongkhe last o Riyang ronai, nwng jodi Tripura wng tongkhe Tripura rwle last o, baki first o je bumung tong obono suinai. Khe ang ino to jehetu ani asol bumung suiya, ang ani YouTube channel bumung suikha, saka suikha Naitong Tech and sui phaikha Entertainment suikha. Khe tabuk tola go naidi tick mark ba next tongo, next o rokha. Next o rokha khe welcome to Telegram hinka kha, mane Telegram go lamsogo. Kokborok bai sana thangkha hinkhe, obo tai khe kakha hinkhe tola go naidi, pencil marker tongo, pencil marker click khainai. Pencil marker click khaikha hinkhe continue kago. Continue kakhe allow bio. Hinkhe tabuk naidi, allow di rokha hinkhe maikhe khulukjakha. Saka tongo new group, erpore tola naidi new secret chat tongo, erpore new channel tongo. Orthat new group bolte jemon WhatsApp o group banai mani hai, ino bo group banai mano. Ebong new secret chat hinkhe oro obo mane secret jeta, borokno phunukya jete secret jete chat bo khai manai. Hinkhe ebong tola o naidi new channel hinkhe oro jemon channel katal khulugwi mannai. Hinkhe jemon YouTube o chwng channel katal khulukmani hai Telegram ni bisingtwi bo channel khulugwi mano. Hinkhe je tola o khai mo jeta ani friend ni bisingo jara jara Telegram account khaijak bongni jotono su khai khaino. Yang tola naidi ino kabangma jara jara Telegram user bongni jotono hai khe nukjakha. Khe tabuk chwng tama khainai group, jemon new group bro nai hinkhe tabuk banai nai hinkhe new group de khe rwnai. Add khainai hino kangma borok tongo, add khai mano. Hinkhe jemon ang ino koyekta borokno iyo khainai, add khainai ani group o. Jemon romdi ang koyekjon borokno just iyo phunuknani bagwi add khai phunuknai. Khe jemon ekta, duijon, tinjon, charjon, pachjon, soijon, satjon, atjon. Ei atjon borokno ang tabuk ani group o add khaikha. Hinkhe tabuk tola o next tongo, next o rwnai. Next o rwkha hinkhe enter your group name. Takswk abo nini group bumung swidi hinwi. Hinkhe tabuk ino group bumung swidi hinkhe chwng tabuk group swinai jemon YouTuber, jemon ang swikha YouTuber. YouTuber swi bagwi no naidi tolo right tongo, right di rwkha. Right di rwkha hinkhe tabuk ani group save wng tongkha. Ei je saka naidi YouTuber nine member. Mane noi jon o group o tongo. O hai khe nukjakha. Khe tabuk o group ni uporo chat khainai hinkhe tola naidi message tongo. Erpore injang ino message di rwkha hinkhe ino je kunu swinai hinkhe swi mano. Hinkhe message ni bede tasara oro photo pathainani hinkhe ino naidi. Ino hai khe allow di rwgwi nini gallery dini photo upload khai mano, jete gallery di rwgwi photo, gallery ni photo upload khai mano ba camera bai bugwi iyo khai mano, file dini lakonwi, file dini allow khaiwi, file dini photo no upload khai mano. Hinkhe abo khe photo upload khainai, hinkhe tasara no jemon WhatsApp o chwng voice record khe pathaimani hai no, bo voice record khaijani tongo naidi, jata voice record dio, imono hold to record video, mane hold khai tonni hinwi sago, jeta sini tonni hinwi sago. Khe oro bo jemon WhatsApp o chwng voice record khe sinai tonwi je record khaimani hai, omo hai khe Telegram group bo obo hai khe record khaiwi voice record pathai mano. Khe jai hok, tabuk group ni kam paikha, hinkhe tabuk group ni kam paikha, hinkhe tabuk naidi tologo kolom markha tongo, kolom markha di click khainai, kolom markha di click khaikha hinkhe naidi new group ni kam ses, new secret chat to chwng rwya, new channel o rwnai, tai new channel rok hinkhe naithok channel bumung swidi hinyo, hinkhe jemon ang tabuk channel bumung ang swinai. Ani channel bumung ang swikha. Ang tabuk ani channel bumung swikha. Khe nok audio jar jar mone khusi channel bumung rwmani hinkhe ino channel ni photo rwdi hinkhe ang tabuk audio rwkha. Hinkhe ang tabuk ani channel ni jeta photo no ang tabuk rwnai hinkhe ino naidi gallery ni choice khai mano. Gallery o thangwi jemon ani kaisa wngo tongo, iyo khaimani tongo, channel banaimani tongo, odi nang lanai. Wngkha ani channel logo ang tabuk upload click khaikha. Khe tabuk already iyo hin tongo, mane upload hin tongo, hinkhe tabuk ani channel ni bumung bo swi paikha, photo bo ang upload khai paikha, hinkhe saka ino description rogo tongo. Description dio, description o ino swi mano, je kuno swi rwnani khe rw mano. Hinkhe jemon ang ino description o kaisa bumung swi tongkha. Swikha hinkhe saka o right tongo, right o rwnai. Right o rwkha hinkhe channel type public tongo, private tongo. Hinkhe public dino rwi tongkha, saka o right rwkha. Khe right, naidi tabuk ani channel no Chwng channel salai phaikha, bag lamani pore ai khe kakha, naidi ino tak saka go ani jeta YouTube channel obo nukjakha. YouTube channel bolte Telegram channel, karon Telegram channel bo same YouTube channel o jeba bung rwjak obono larkha, karon tani khe i channel ang ani jeta YouTube channel ni video upload khaimani oboni link ang rwnai. Khe oboni bagwi tei channel bo paikha, group bo banai paikha. Hinkhe tabuk naidi, ino personal message khainai hinkhe personal message khai mano, jemon WhatsApp hwnmani hai, hinkhe jemon personal tola bo je bung tongnai. Jemon mone khe ang tabuk borokno kaisa personal hwnlai khe bini pore click khai khe naidi. Tola message tongo, jemon hi swikha, send khaikha. Mane ek kothai chwng ta bujikha tabuk Telegram mane WhatsApp hai, tobe WhatsApp ni naikhe kisa different. WhatsApp o chwng borokni group o chwng ai join wngwi, group admin bo add khai khe se add wngwi mano. Kintu ba Telegram wngkha WhatsApp hai, WhatsApp hai phano kisa different ino, borok jeta borokni group salamjagwi phano request khaiwi join wngwi mannai. Jemon naidi ang koyekta group search khai phunuknai, jeta borokni already group banai tongo, o group ang tabuk nongno add wngwi phunuknai. Khe jemon ino tabuk ang kaisa group search khainai, group search khainai jemon romdi all YouTuber, all YouTuber, all YouTuber hin rokha hingke nehon mo joto borokni jeta group ebong channel je banaimani obo show wngkha. Hingke tabuk naidi tola bo naidi all YouTuber jeta 3 number dio oro tongo besuk 1214 jon borok member tongo. Khe oboni upore click khainai. Oboni upore click khaikha hinkhe tola bo naidi join tongo, join di rokha hinkhe already i group o join wngkha ang tabuk. Khe mane WhatsApp bai Telegram, WhatsApp ni naikhe aro kisa hamo, tani khe WhatsApp chwng group o borokni group ai join wngwi manya. Kintu ba Telegram o borokni group o chwng join wngwi mano, ichha khe no nijer ichha search khai. Khe jemon to all YouTuber paikha, khe ini nwng je kuno search khai di, all YouTuber paikha, jemon ino khe tabuk ino jemon romdi, ino tak jemon romdi kaisa khela Dream Eleven, Dream Eleven. Dream Eleven rokha hinkhe naidi, Dream Eleven ni kwbangma group phaikha. O group o nwng je kunu group o join wng mano. Jemon naidi Dream Eleven Guru tongo. Erpore tola Dream Eleven Fantasy Cricket tongo. Hinkhe ang tabuk tola ni jeta Dream Eleven Fantasy Cricket ang tabuk join phunuknai. Oro click khaikha hinkhe naidi. Oro click khaikha hinkhe tabuk khe search wng tongo. Kisa khuluk jai tongo. Hinkhe jeta oroni jeta message obo tak show wngnai. Obo tak khuluk jakha naidi, o group o borok tama tama char khaijak, ino joto naimano ai khe soklai, ino kwbangma naidi. Bok jeta Dream Eleven ni bai khe team banaina nangnai, o photo jeta screenshot khe o group o share khaimani obo nukjakha. Khe ang tabuk group o jodi mane join wngnai hinkhe naidi, tola join tongo, join de khe rokha hinkhe no. Ang tabuk already you join this channel. Ang already, mane o channel o ang already join wng paikha. Kaje obo hai khe Telegram no use khaio. Telegram khub gam, WhatsApp naikhe aro gam. Oboni bagwi Telegram chwng jotono use khaina nango. Khe kaje aswkno Telegram twiwi ang bo katal katal hinphano ang nongno bujainani bagwi sresta khaikha bai khe use khainai. Khe to kaje oboni bagwi ani video no chajai tongkhai ba, ba ani video nong bai helpful wngwi tongkhai, kaisa like rwdi, ebong ani channel o katal wngwi tongkhai kaisa subscribe khaidi, jotono hambai.